Sous la lumière chaude du soleil, un grand manoir se dresse, ses murs résonnant de la promesse du bonheur. Au cœur du jardin luxuriant, le rire de la jeune Cendrillon résonne, se mêlant au doux sourire de sa mère. Un moment tendre se déroule alors que la mère de Cendrillon regarde sa fille jouer, les yeux remplis d'un amour inconditionnel. La lumière dorée les enveloppe alors que Cendrillon tourbillonne, un esprit insouciant dansant au cœur du jardin. L'air est vivant de la symphonie de leur rire, une mélodie d'amour et de joie qui résonne dans le domaine. Dans ce havre ensoleillé, l'amour d'une mère peint un portrait d'innocence et de joie sans limite. Dans le calme de la chambre de Cendrillon, sa mère, affaiblie par la maladie, partage une histoire. Sa voix douce, elle donne une douce leçon. Sois toujours courageuse et gentille, ma chérie. Cendrillon écoute attentivement, ses yeux reflétant l'amour et la sagesse des paroles de sa mère. La pièce est remplie d'un moment tendre, la promesse silencieuse de l'amour dans l'ombre de la maladie. Dans le grand manoir, Cendrillon, maintenant adolescente, porte le poids de la perte. Elle s'efforce de maintenir l'ordre au milieu de la tristesse persistante. La maison résonne de l'absence de sa mère. Son père l'observe, le cœur lourd de chagrin. Il est un observateur silencieux de ses efforts inlassables. Le manoir témoigne de leur perte partagée. Dans le cimetière tranquille, Cendrillon et son père se tiennent solennellement devant la tombe de sa mère, le soleil du matin filtrant à travers la canopée au-dessus. Avec des mains douces, ils ont déposé des fleurs sur la pierre tombale, honorant la mémoire de la femme aimée. Dans un moment de tendre réconfort, la voix du père brise le silence. « Je prendrai toujours soin de toi. » La lumière du soleil traverse les arbres, projetant une lueur chaleureuse sur Cendrillon et son père. Dans le grand hall du manoir, le père de Cendrillon s'avance, inaugurant une nouvelle ère avec Lady Tremaine. Lady Tremaine entre dans le manoir, sa présence contrastant fortement avec le hall ensoleillé. Javotte et Anastasie suivent de près, leurs expressions trahissant un mélange de curiosité et de calcul alors qu'elles entrent dans le manoir. La lumière du soleil traverse les grandes fenêtres, projetant une lueur dorée sur les sourires forcés et les attentes tacites de la famille. Cendrillon s'avance, la voix pleine d'une chaleur forcée. « Bienvenue chez nous. J'espère que nous pourrons tous être heureux ensemble. » L'air est lourd de tensions tacites, alors que la nouvelle dynamique familiale commence à se déployer sous le regard attentif du manoir. Des années après la mort de son père, les ombres du manoir s'épaississent alors que la vraie nature de Lady Tremaine commence à refaire surface. L'air s'épaissit d'une crainte tacite alors que la voix de Lady Tremaine perce le silence. Ces mots, tranchants et froids, fendent l'air. « Tu seras notre serviteur maintenant. » Le manoir, autrefois un sanctuaire, devient désormais une prison de servitude et de désespoir. Dans la cuisine du manoir, Cendrillon, le visage maculé de suie, frotte la cheminée. Javotte et Anastasie regardent, leurs expressions se tordant d'amusement. La voix de Javotte dégouline de moquerie. « Regarde-la, la Cendrillon !» Cendrillon continue de frotter, ignorant les railleries. Anastasie se joint à nous, son rire résonnant dans la cuisine. Les yeux de Cendrillon brillent de larmes non versées. Dans le grand salon du manoir, Lady Tremaine attend des nouvelles qui pourraient changer son destin. Une annonce royale brise le silence, laissant entrevoir une chance de fortune sans précédent. Les yeux froids de Lady Tremaine brillent d'ambition, complotant une ascension stratégique vers la royauté. D'une voix pleine d'une détermination glaciale, elle déclare « C'est votre chance d'épouser le prince ». Dans sa chambre, Cendrillon est seul, son cœur perdu dans un rêve du grand bal. La lueur vacillante de la bougie danse sur son visage, soulignant son désir. « J'aimerais tellement y aller ». Ses doigts suivent des motifs sur sa robe simple, rêvant de soie et de dentelle. La pièce s'estompe alors que son imagination évoque des images de valses et de princes. Une seule larme s'échappe, témoignage de son désir le plus profond. Dans le salon du manoir,
Javotte et Anastasie commencent avec enthousiasme à essayer des robes extravagantes. Anastasie fait une pirouette devant un miroir, admirant son reflet dans une robe somptueuse. Lady Tremaine observe ses filles. Son expression est aussi tranchante qu'elle offre sa critique. Javotte modèle une nouvelle robe, son visage s'assombrissant légèrement lorsque Lady Tremaine souligne ses défauts. Anastasie ajuste une robe, son enthousiasme initial s'estompe sous l'examen incessant de Lady Tremaine. Au cœur de la cuisine du manoir, Cendrillon est submergé par ses tâches sans fin. De petites pattes et des moustaches frétillantes apparaissent alors que les souris se rassemblent pour aider leur ami. Avec des mouvements agiles, ils tentent d'alléger son fardeau. Bien que minimes, leurs efforts apportent une lueur d'espoir au milieu des tâches accablantes. Dans sa chambre, Cendrillon déterre une relique du passé, la robe de sa mère. Le tissu murmure des contes d'antan, tandis que Cendrillon commence délicatement à raccommoder le vêtement. À chaque point, les rêves de Cendrillon prennent forme, l'imaginant dans une robe radieuse au grand bal. Dans la douce lueur de la nuit, les espoirs de Cendrillon sont tissés dans le tissu même de la robe de sa mère, un phare de rêve dans la chambre silencieuse. Dans le salon au pull du manoir, le visage de Javotte se tord de jalousie alors qu'elle saisit le tissu scintillant de la robe de Cendrillon. Anastasie se joint à eux, les yeux flamboyants de colère alors qu'elle déchire les coutures délicates, mettant la robe en pièces. Le tissu se déchire et le rêve de Cendrillon s'effondre sous ses yeux. Lady Tremaine observe la destruction se dérouler, ses lèvres s'incurvant en un sourire silencieux et satisfait. Dans le jardin éclairé de la lune du manoir, Cendrillon s'effondre, son désespoir résonnant dans la nuit. Une lumière radieuse transperce l'obscurité alors qu'une fée marraine apparaît devant Cendrillon. Les larmes coulent sur le visage de Cendrillon, son espoir vacillant comme une flamme fragile. La voix de la bonne fée résonne, une promesse dans la nuit. « Ne pleure pas, mon enfant. » La bonne fée rassure, ces mots un baume apaisant pour l'esprit blessé de Cendrillon. « Tu iras au bal. » Dans le jardin tranquille du manoir, la bonne fée lève sa baguette, prête à transformer l'ordinaire en extraordinaire. Une simple citrouille commence à gonfler, sa forme se modifiant, se tordant, jusqu'à ce qu'elle devienne un carrosse de rêve. De minuscules souris subissent un changement miraculeux, leur corps grandissant, se renforçant, se transformant en magnifiques chevaux. Les lézards, autrefois petits et inaperçus, se dressent désormais fièrement comme des valets dignes attendant leur reine. D'un dernier geste gracieux, la bonne fée fait apparaître une robe époustouflante pour Cendrillon, scintillante dans la nuit. Sous le doux clair de lune, le jardin du manoir devient une scène pour un avertissement chuchoté. L'expression de la marraine est sérieuse, sa voix est pressante d'avertissement. « Vous devez rentrer avant minuit », insiste-t-elle, les mots flottant dans l'air immobile de la nuit. Un avertissement sévère suit. Sinon, le sort sera rompu. La menace d'un sort brisé plane, projetant une ombre sur la scène par ailleurs tranquille. Le jardin semble retenir son souffle, attendant les conséquences de l'échéance imminente. Cendrillon entre dans la salle de bal royale, une vision de grâce et de beauté. La grandeur de la salle de bal s'estompe à l'arrière-plan. Les yeux du prince se posent sur Cendrillon, son regard se perdant dans son charme éthéré. Un silence se fait dans la pièce alors que tous les regards se tournent vers l'étranger enchanteur. Le prince est captivé par la beauté de Cendrillon. Dans la grande salle de bal, le prince et Cendrillon commencent leur danse, un tourbillon d'élégance et de promesses tacites. L'air s'alourdit de romance, tandis que leurs pas s'entrelacent, chaque mouvement témoignant de leur connexion naissante. La musique monte, les enveloppant dans une symphonie d'émotions alors qu'ils se regardent profondément dans les yeux. Ils tombent amoureux. Perdus dans la danse, ils n'existent que l'un pour l'autre, inconscients du monde extérieur à leur bulle enchantée. Dans la grande salle de bal, l'horloge entame son carillon fatidique, signalant la fin de la soirée enchanteresse. La panique envahit Cendrillon alors que le dernier coup retentit.
Cendrillon s'enfuit, une évasion désespérée du rêve qui se dissout. Dans sa hâte, un seul pantoufle de verre glisse de son pied, claquant doucement sur le sol en marbre. La pantoufle repose seule, un fragile emblème d'une nuit transformée. Les échos de minuit persistent alors que Cendrillon disparaît dans la nuit. Sous le couvert de la nuit, Cendrillon court avec une urgence désespérée. Son opule carrosse se transforme en une humble citrouille. Les chevaux majestueux rétrécissent, devenant de simples souris. La magie s'estompe, laissant place à l'ordinaire. Dans le calme de la cuisine du manoir, Cendrillon revit l'enchantement d'une nuit désormais révolue. Ses yeux reflètent la salle de bal scintillante, un contraste saisissant avec son environnement actuel. Le souvenir du contact du prince persiste, une sensation fantôme sur le bout de ses doigts, mais l'horloge sonne et le rêve s'estompe, ne laissant que la froide réalité de sa servitude. Avec un soupir, Cendrillon retourne à ses tâches, la magie étant désormais un souvenir doux amer. Dans le manoir spacieux, le prince commence sa quête, le pantoufle de verre brillant comme un phare d'espoir. Il se déplace dans les couloirs, chaque pas résonnant du poids de sa mission. Les serviteurs regardent avec une grande appréhension l'approche du prince, la pantoufle étant le symbole du destin. Le manoir retient son souffle, attendant la révélation du véritable propriétaire de la pantoufle. Dans le salon du manoir, Javotte et Anastasie luttent, leur désespoir grandissant à chaque tentative ratée de rentrer dans le pantoufle. Anastasie fait une grimace, son visage rougit alors qu'elle force ses orteils dans le délicat pantoufle de verre. Chaque poussée, chaque bousculade ne fait que souligner l'écart grandissant entre leur rêve et la réalité. L'air du salon s'épaissit de frustration alors que les sœurs poursuivent leurs efforts futiles. Vaincus, ils se laissent retomber, la pantoufle inflexible étant un symbole moqueur de leurs espoirs déçus. Cendrillon se retrouve piégé dans la cuisine, ses rêves momentanément étouffés par l'emprisonnement cruel de Lady Tremaine. De minuscules héros émergent alors que les souris se rassemblent, leurs pattes agiles s'efforçant de défaire les chaînes de l'injustice. Le faible bruit des gobelets qui tournent offre une lueur d'espoir. La porte s'ouvre, révélant un chemin vers la liberté. Le visage de Cendrillon s'illumine, l'espoir renaît alors qu'elle s'avance vers la lumière qui l'appelle. Dans le grand salon, Cendrillon s'agenouille, son pied placé délicatement dans le délicat chausson de verre. La pantoufle s'ajuste parfaitement, un témoignage silencieux de sa véritable identité. La reconnaissance se lit dans les yeux du prince lorsqu'il regarde Cendrillon. Leurs regards se croisent, une promesse silencieuse d'un avenir désormais possible. Cendrillon pardonne à Lady Tremaine et à ses filles, brisant le cycle de la haine. Dans un moment de pure joie, ils sourient, enfin réunis.